namhlanje. Nithembisile ke nathi ke ndiyabuya ke neendwendwe zam ngosuku lwanamhlanje. Maniqale phaa kuwe siyohlula. Kunjani mntakwethu? Yaphela bhuti ngosokondo kunjani kulakhi ca? Philile, nkosi kakhulu. Mandikunika ithuba uzibulisele usele ke uzazisa kumphulaphuli ngokupheleleyo. Ndiyabulela msasazi. Mandithathe lithuba ndibulise kuye wonke umphulaphuli weVukani Community Radio. Lo uthethayo nguSiyohlula Ndeleza ophuma kwidolophu yaseKhowa, okwaphuma kwi-organization eyi-Khowa Youth Guardian Development. All right. Nkosi kakhulu. Sisimbali, nawe mandikunika ithuba uzibulisele kumphulaphuli sele uzichaza ngokupheleleyo. Good afternoon, Msasazi, kunjani? Siphile right now. Nami ngiyaphila. Othethayo ngumini model, umawawo uhlala kaNqoshe, uSkhelele Ndefani. I'm a world established model. Ngilapha eSakhiphile Elliot currently. All right. Ngiyabulisa nonke baphulaphuli. Nkosi kakhulu ke. Uphume njani neligama lithi Mimi Model? Oh, well, a company community model is coming from Michelle Obama because I really loved Michelle Obama. So I used to call myself Michelle when I was growing up. Then I was like, okay, it's Michelle, and then put model because I've always been inspired and loving model ever since I was growing up. So in the one I'm looking in the mini model, and I'm well known with that name, and that is my stage name. Okay. So zikhona i-titles oke waziphumelela nawe onosiqhayisela ngazo? Yo, nginganichayisela kuze kuse. Yes, ngikhona i-titles enhle ndazifumana ngaphambilini. Singaqala ku-Revlon. Revlon, I've been their ambassador for IT5 myself. So I was also the cover girl with True Love, and then I was featured in Ubona magazine. The Suka Upon, the Spotwa Darling South Africa, the Happy Flare, Abandomazana no City, Abenza Kuyo E-Braids. So I was one of the models, Lakona, who was an ambassador. The Suka Apo, I was a runway star, which is, I was always a showstopper also. And I established my career in Johannesburg most of the time. But because I'm coming from a small town called Elliot, and then we can use the upper Ekaya to just come and brag and then show the girls that you can do it wherever you're coming from. The picture is bigger than the billboard. We need to get, and I'm always featured and forever featured. Napi magazine, the inspection that Pumakuyo is a cover page corner when we were doing those young shows around in Johannesburg. So I've been in a lot of competitions, and I've also been a top 5 Miss Josie 2016. But so then I was not the pizza that was ordered for the day, but I'm always being a pizza that is ordered most of the time. Oh, baba khona kanti abakubethayo. Okay. Siyohlula, ndiyafuna ke nawe usiqhayisele nge-titles ezimbalwa okay wabe uyaziphumelela. Siyakhumbula man, si-congratulate sisithi ungu-Mr. Kho. Yes, bhuti man. I've been Mr. Khowa, Saki Ngomso, also Mr. Gentile of Lanyaka Dancers High School ngaye. Recently, I was going international pageant, Mr. International SA, pepanye najika kwi-top 5 kuye msasaza. Okay. Nkosi kakhulu, namhlanje nizosinika ke i-official results zika Mr and Miss Khowa 2025. Ndicela uqala ngawe Mbali kuba ndimbone ngathi ke usaqhawukile pha kwi-system zethu pha Siyohlula. Mbali, zikhona osiphetheyo i-results wena? Yeah, i-results zihambe njani Mr and Miss Khowa 2025? Wow, beautiful, beautiful. I am really proud. I am really proud from Miss Tiny to Team to Miss Khowa and Mr. Khowa. And I got an opportunity and the daily model mentor Yabo for the past 2 weeks before the actual show. So I was the one who was always, we were going to the practice from 1 o'clock until 5 o'clock. And then so I got used to the models, engaged together, and then Sazana better. Then when it was a show, I was really excited to get to see the input I've put Ebandwaneni and the knowledge and how they have to walk, pose, and everything. The event was really, really beautiful. Girls with beautiful, stunning outfits. They really pushed, and I am really proud of them, and they've made it. They've made it, and I'm happy.
Okay, ivenue ibindawuni ziqhubeke nini futhi? Ivenue yethu iqhubeke on the 11th October besilapha e-Town Hall yase-Elliot eSakhiphizwe Municipality. The show started emini ngo-12 because we started ngomNext Time ono and then when the evening was going down, the sun was going down, then Nyuka can go from 10 up until 18 upwards. And then later on, even those abanike in models, the potential models that were not going to the practice, but they really showed up because I need abanye babo metric. So also there was this camp that was going on. So Bavele Bafika on the day, I was really impressed. Some of them, they really won and took the crown. And in lokishi besisebenzisa Vergenoeg, besisebenzisa in Polar Park as a whole, Polar Park 1, 2, and 3, Emasimini, now also in old location here too. And I'm really proud of them. So one day in location around the Elliot, Lesinabo Abandwana Abazile participate, and most of is now this nation already kuye basabanazo izinto zethu. Okay, siyo ungakaqhawuki mntakwethu, I'm not sure noba unazo apha phambi kwakho i-results ke sive kuphumelele bani ke ngoku ku-Mr and Miss Khowa 2025. Zethu. Yeah, ungabetha ke siyo All right, Msasazi. Yes, Msasazi. Ngiyavakala mos. kakuhle kakhulu. Enkosi ke bhuti. Kwi-females, we had 1, 2, 3, 4, 5. We had 5 categories, Msasazi. Yokuqala ibingu-Miss Tiny Khowa, whereby iqueen yethu yangu-Amonelise Bango ovela ecala. Then our first princess is uMithetha Ndamani, who's from Takalani here in Elliot. The second princess inguZinhle Jama, naye ngwalapha eKhowa. Then from leyo category ka-Miss Tiny we went to uMiss Little Khowa. Iqueen yethu ngu-Emihle Mahlangu from old location kwalapha eKhowa. Then the first princess ingu-Avethandwa Nazo from eTakalani apha eKhowa. Second princess ingu-Ivakele Ntintili from eTakalani. Kuyabonakala uba iTakalani ibibhukile kakhulu this year. Then uMiss Teen Khowa ke ngocategory yesithathu. Miss Teen Khowa iqueen yethu yangu-Oyama July from Ekuthuleni kwalapha e-Elliot. First princess yakhe ingu-Imange Steven from ePolar Park 1 apha e-Elliot. Then i-second princess inguDinhle Lebakeng from eTakalani kwalapha eKhowa. Then kwi-category yokugqibela, which is our main category, uMiss Khowa of 2025. Iqueen yethu phaa nguLisakhanya Kaloku from old location kwalapha eKhowa. Then i-first princess yakhe ingu-Indiphile Nyamakazi from eTakalani. I-second princess yakhe ingu-Inomsa Chanda from ePolar Park eMasimini. Then we had email categories eziyi-3. Email categories zethu eziyi-3 siqale ku-Mr Little Khowa, whereby iking yethu inguLelothando Mathanga from eVergenoeg kwalapha e-Elliot. I-first prince yakhe ingu-Ayamkela Kapayi from eVergenoeg naye. Then i-second prince inguLunje Saleni from eMasimini kwalapha e-Elliot. Then we went to i-second category yethu, Mr Teen Khowa. King yethu khona ngu-Anam Namba from eTakalani. First prince it's Akhumzi Vuma from eBuckley East. Second prince it's Bukamuso Mutse from eBuckley East. Then kwi-main category yethu ke ngoku now uMr Khowa. Iking yethu phaa nguSimamkele Shumi from eVergenoeg. First prince yakhe it's Luyolo Cetywayo from ePolar Park 3. Second prince we have uSiphesihle Sanaso from ePolar Park 2. Then sinazo ngoyi-special chairpersons awards, whereby uchairperson organization yazawuthi hayi man ndiyarhala kubekho i-award ethile kwii-contestants zethu. So we have i-award engu-photogenic. uMr Photogenic Khowa wethu ka-2025 nguSiphelele Bhotya from ePolar Park 3, ekhatshwa nguMiss Photogenic wakhe onguDinhle Lebakeng. Then we have got uMr Popularity Khowa of 2025 unguSimthandile Faco from eMasimini. Ukanti uMiss wakhe uMiss Popularity Khowa 2025 nguSanelisiwe Nonabe. Zime kanjalo Msasazi ii-results zethu zika-Mr and Miss Khowa of 2025. Enkosi. All right.
Qabaqaba sisimbali zezipho ozibonileyo okanye zintoni eziphunyelelwe ngabaphumeleleyo mhlawumbi usinika njengomforex engqondweni. Baye baphumelela ntoni abantwana? Umntu owinileyo especially phaa ke ii-princess nee-prince ziphumelele ntoni? Okay, ngiyabona ngombuzo wakho. Onomngqushana bethu baye bafumana ii-crowns zabo. Ii-crowns zethu were really special. They were beautiful. They were heavy. We had silver. We had rose gold. Most of them, they were silver with a touch of stones zakhona, red stones. We had them. Onomngqushana bethu ke bahamba nee-gifts zabo from uTiny, no Little, no Tin, nee-gifts zabo. Unfortunately, asikwazi uziviwa thina because we're not part of the people who are wrapping them. But ke sabanikeza zona nee-crown zabo. Kwaba ke badala ke from uMiss Elliot sibona ke bazakhutshiwe ke bafake i-restaurant. Well ke bazaphinde bafundise more ubana when you are handling a crown, how do you handle it? You must handle with dignity as well as imisebenzi abazayinikeza wona abazayinikeza around the community ukuze bafundise nabanye abantwana who lack passion and that they can do this. And modeling is also not about beauty or the outfit that you're wearing, but it is about ubuwena and how you feel about it. So that's how it went in everyone. Okay. Kweli ithuba nakwexesha eshekileyo ndizawunika nobabini nimotivate. Usiyo ndifuna athethe nabangabafana and ndibona icategory ingathi zimbalwa. It means ke bayasokola ufumana emails. Ungathini ukubakhuthaza baqiniseke ngesakhono semodeling kwaba bangabafana? Mandibulele msasazi ngelo thuba. Eyona nto ndinayithatha msasazi kubafana balapha esakhe sezwe especially is that okokuqala imodeling ayikhulelwa msasazi, because we have got i-challenge abafana who think that imodeling is for bantwana. So eyona nto ndinayithatha is that it doesn't have i-age, ayina-retirement if I may say, because sinaloo challenge enjalo yoba hayi ndimdala ngubani abasamodlisha. Then i-challenge esinayo ke ngokwaba bangabantwana it's i-support abazali. Ndingathanda uthetha kakhulu nabazali into yoba please support abantwana kangangoko, because umntwana omncinci who's interested kwi-modeling udinga i-support emzalini kangangoko. I think eyona nto ndinayithetha leyo msasazi. Ndiyabulela. Alright, Nkosi kakhulu. Mbali? Okay, msasazi wami ndiyabulela ngombuzo wakho. Singamotivator abantwana abaningi who are growing and who need to be groomed apha kule industry yethu called modeling. First thing I would like ubana abazali esinabo, may they kindly please support umntana, because that was one of the things that it discouraged abantwana ukubana abazali bangabasupport. Okay, so ngicela so much support ebazalini. If umntana is very much interested in modeling and it's photogenic, can you please abazali support abantwana to take them to the competition, to Google more about modeling, to enter not only e-pageants that are around, to enter pageants as the also international e-pageant, as the also provincial buzz enterisha abantwana through i-support abazali. Enye yesibini into noba okay umzekelo masithi kwabantwana bethu abazi-ladies, they fell pregnant during the road and you really had passion to be a model, your career, you've seen yourself going on the ramp, you've seen yourself on the billboard and everything like that. You don't have to give up on that. Go back to the ramp, give birth, nature umntana, and go back to the ramp. As chilo ubana umphathi wami ngisebenza naye bana, you have to go back. I know retirement. Go back to the ramp, chill yourself, body shape, look good, smile, and just go back to the ramp and do it. And kwababa winileyo, congratulations to all of you. Please use your crown with dignity. Kwababa ngakhange bakwazi uphumelela. It doesn't mean ubana your outfit was ugly. It doesn't mean bana you are not looking good. It just means that for that day you were not the pizza that was ordered. I always say they know that that's my line, that you're not the pizza that's ordered for the day. And it doesn't mean the next person is not going to order you and eat and enjoy you. You understand? So I love them so much. I want them to be encouraged, and I want abazali more especially ubana encourage abantwana. Nathi as the organization, we will always to come closer and do the best
and be bigger from Okay. a small town. Nkosi kakhulu ke Sebulela Mbali. Siyo khayivale ngobulela abazali abantu abanisupportileyo i-sponsors babezikhona ne-organizers. Ndiyabulela msasazi, mandithathe lithuba ke ndibulele kuye wonke umzali othe wamxhasa wamsapota umntwana wakhe obengenele uMr and Miss Elliot. Siyayazi that it comes with a lot of expenses, so siyithatheli phantsi into yabazali ababavumelayo ukuba abantwana mabangenele into ezimila kunje. So sibamba ngazo zozibini, sithi nangamso bangadinwa abazali ngabantwana, bangadinwa nasithi as organization. Ndiphinde ndibulele ii-members ze-Khowa Youth Guardian Development. I know it comes with a lot of work, i-event ekumila kunje. There is a lot of challenges msasazi esihlangana nazo, kodwa ndibulela ungadinwa kwabo nokungancami kwabo ngokwazi ukuba bakhona abantwana abayithandayo, so ubenzela abantwana no matter or regardless of ii-challenges esihlangana nazo siyi-organization. Ndiphinde ndibulele isapoti esiyifumene kumhlali wase-Elliot msasazi. Isapoti esiyinikezwa ngabahlali baseKhowa asiyithathi for granted. We really appreciate it as le organization. Nezinye ke i-neighboring towns oCala, oBuckle East, we appreciate isapoti abasinikeza yona. Ndibulele final kwii-contestants zethu. It takes one uba ahambe estage. I know it's not an easy thing, but ndiyababulela kakhulu abantwana abathi bangenelele ku-Mr and Miss Elliot. Sibulela kakhulu msasazi. Alright, nkosi kakhulu ke nathi sivukani siyabulela sithembisa into yoba ke sinqwenelela futhi ke impumelelo kwimizamo yenu ukuqokelela abantwana nibasuse ke esitalatweni niqinisekise ngezakhono zabo. Nkosi kakhulu ke naku-Mr Vuyani. Siyabulela msasazi. Alright, phulaphula ke siyabakhulula usiyohlula ke kokunye nombali emphulaphana sekhaya masileqe phaa ke ezindabeni ngalo ke olu hlobo.